Khensak a, i guh, i guih tangte sungah i muh theih loh maw? Guh khawng kitan, kilawi cih khawng tua i guh lam hi. Tua ciangin ah, body, physical body ah i pumpi ngiat ah a keel khat, a tasa hi, i sate maw, i vunte, i sate. Tuate si, tui hi in ah, zato lam ten bang i pumpi pen seh thum suah seh nih phial tui a tua te maw. Zaw tua hi in ah. Ei muhna bel i guh khawng sa ngeungau i sa khawng ci. A taktak a thupi pen ah i sisan maw, tui pen. Tua zong thupi ci ni maw. Hih pen, hih i pumpi, i guh, i sa, i site pen Mangpau in neutral, neutral cihte Kawlpau in cian hi maw. Ei pau in bang i ci tam? Liatsit bangah ci ni maw. Liatsit bangah amah a phu amah maw hi maw. Plus, minus, neutral lo mai ve. Hih neutral pen bang hong leng hong dan lai lo hi maw. Ahi a, a phu a kei leh amah hong leng dan lai ci khawng a nuam het lo. In, tua mah bangin ah hih i pumpi, i muh theih pumpi pen neutral lai ve. Na tel thei dek ka gen dan ah. Hih i pumpi pen neutral in cian hi ai ve. A sia hi lo maw. I pumpi pen a siatna om tuan lo, a phatna zong hi tuan lo maw, neutral. In, mawhna ahih kei leh, Satan ahih kei leh, mui siwai in ah, hih i pumpi hong zat tak ciangah bang ci, va lawng in ah, va la in ah, i nek tak ciangah, i pumpi sungah hi ciang, tua ciangah bang ci dih ai. Hih i pumpi sungah a hoih lo hong lut bek ai ve. Hih pumpi lelngial pen bang ci diam, evil Mangten maw, a sia hi lo ai ve, makawng su ai lo maw. Hih i guh khawng, i sa khawng, i si khawng pen mawhna hi lo ai ve maw. Ahi hangin ah, den a i cih mawhna dawimangpa in ah tua teng, hih i pumpi pen bang ci dia, tasa pala, instrument maw. Vanzat dan hang zangin hih neutral pen, hih neutral tung pan ah hong luan tak ciangah a hoih lo. Tua mah bangin ah hih i pumpi, i guh, i sa, i sisan teng pen Pasian in ah Kha Siangtho in ah hong pai leuleu in hong zat tak ciangah a neutral pen bang ci, Kha Siangtho in zat tak ciang Pasian minthan nading, Pasian phat, Lai Siangtho sim, Pasian a dingin kipia khia, a hoih lam hi leuleu e maw. I pumpi pen biakinn pai. Ahih kei leh, den a cih dawimangpa in ah Satan in i pumpi pen, hei, hua tak ah pai o. Ahih kei leh hoih lohna, saya pai o hong cih leh, hong sawl leh i pumpi pai daidai pai in ah, i pumpi pen a hoih lo suak ai maw. I khe, i khutte a sia hi lo, ahi zong, tua a hoih lo in hong sawl tak ciangah, i va pai tak ciangah, i pumpi pen a hoih lo hong suak ai ve. Ahi hangah a hoih ahi Kha Siangtho Pasian in ah i pumpi pen sawl, biakinn pai nuam lo, thu ngen nuam lo, Lai Siangtho nuam cia, hong sawl tak ciang biakinn i pai tak ciangah, Pasian min phat in i khua khua lap tak ciang, hih i pumpi pen, i khut khawng pen, a hoih a dingin hong kizang pumpi leuleu, neutral maw. Tua ciangah a siatna lamah zong i pumpi pen kizang thei. Tua ciangin ah a pha lamah zong kizang thei. Tua ahih manin ah hih i pumpi tungah Pasian in ah hih bangci den a thum kigawm tungah, Mangten driving force a cin ei a dingin ah hong tawnpih mate, hong lungsaw nam guk bang om ai ve. I gentehna in ah i pumpi ah i gilkial an duh maw? Ai na. An duh mawhna ai na. Hi lo. Ahi hangin ah a sa lun cu cin ei pan bang ci a, an tam nek lua, kitheng lua nek lua pen mawhna hi maw? Tua ahih manin ah an duhna i cih pen mawhna hi lo. Pongman a i nek ding i pumpi cidamna. Tua ahih man pongman i nek tak ciang hih neutral ciang i pumpi a ding. Ahi zong tua sa a val zaw a i nek tak ciang a Lai Siangtho in ah a pit maw, a sa lun cu cin. Tua ciangin ah, i gentehna numei pasal omkhopna, lunggulhna pen mawhna, i pumpi sungah mai maw? Sexual desire Mangte cih maw? Tua pen mawhna hi lo hi maw? Ai na, nu le pa kilunggulhna pen mawhna hi lo. Ahi hang bang mawhna? Bang ciang mawhna tua pen? Mawhpih nopna lungsim tua i et ciang mawhna hong piang. Nang zi lopi, nang ta lopi, midang khat mawhnopna va pai in va buan in, amah tawh na mawh ciang tua pen mawhna hi maw? I lungsim sungah numei pasal lunggulh Pasian hong piak ahi a, mihing i pian a kipan maw ahi na. I pumpi i sisa sungah om tua pen. A hoih lam i zat le zi nei ding, ta nei ding, tampi tak leitung dim ding. Tua Topa thupha hi lo maw. Nupa kikal ah nuamsa ding tua pen Pasian deihna. Ahi zong nupa kikal lopi a i om tak ciangin ah mawhna hi leuleu ahi. Tua ahih manin hih i pumpi i deihna, i pumpi tawh kisai pen amah neutral ahi ve, na ka ciah maw. An duhna mawhna hi lo. Ahi zong a kisam lo, i pumpi a ding kisam lote lunggulhna, nekna, dawnnate ah tuate ah mawhna hi zel. Nu le pa omkhopna pen mawhna hi lo, tua lunggulhna pen. Lawmte na ciam uh zah khat ah zi nei thei lo khawng na ciam ah i kisisi aw kici dan ah maw. Lunggulhna om lo ahih ciangah tua pen Pasian hong bawlna tawh kibang lo ahi maw. Ahi tua zi neih nopna, omkhop nopna pen thupha Pasian hong piak hi. A man lopi a a bawng zaw ahih leh tua khiatna. I gentehna in ihmut duhna, ihmut theihna pen mawhna hi na. Ihmut, i duh theihna pen, ihmut theihna pen Pasian thupha maw. Ahi a Lai Siangtho in bang ci, Paunak sungah bang mawhna hi ta, ihmutna tawh kisai. Lai Siangtho sungah ihmut luatna maw. Thadah in ihmu mu bangmah sem lo, tho nuam lo. Tua ihmut luatna pen mawhna hi leuleu ahi ve, na sem lo. Ahi na. Hih tak bang ahi leh Lai Siangtho sim lo, thu ngen lo maw. Hih sung teng an ne, an ne den kei. Ihmu mu, lawmte pen tangkah, nang ihmu den kei. Tua pen mawhna hi maw. Ahi zong zana, ihmut theihna, i nak theih a pen tua pen mawhna hi lo. Tua pen Pasian thupha. Tua ahih manin hih i pumpi sungah bangci dia, lunggulhna ci ne, dena dan tampi tak om in ah. Tuate pen mawhna, dena ci neutral vive hi in ah. A hoih lam zang leng pha, a sia lam i zat leh mawhna. Tua ahih manin hih i pumpi hih i sa, i gu, i sisante, tua teng khempeuh pen i tel ding in ah neutral maw, ciani hi in ah, koi lam a zang. Mawhna a zang maw, Satan a zang maw, tua hi leh na pumpi pen mawhna sila sawlte maw, na khutte, na kamte, ahi na. In a taktak i kamte, i mukte khawng pen a mawhna hi lo, a sia hi lo maw, i khe khawng. Ahi hang dena ci a sia lam a van za dang zat ciang a, a hoih lo bek hi. Tua mah bangin ah i muk i kamte, i khete, Pasian in a hoih lam hong zatsak leh tuate zong a kizang thei hi ci. A masa pen i pumpi tawh kisai tua gen e. Tel lawm dia, na tel lawm leng gen pahpah vo. I tel lote kigen leng tel siam pah. Tua ciang ciang ni maw. In. Tua ahih man a masa penpen ei tua i zak i dinmun tawh kisai in ah, bangci dia, i telsa zah khat a, khat le khat i kitel ding mah teh, i kigen sia a kammal hong khiat kha le hong maisak un la, bangci hih tak a om hi ciang a, i haksatna tuamtuam tawh kitung hi in maw. Tua i pumpi tawh kisai bang hiam cih pawlkhat ten, hi mahmah. Ka kam theng zo lo, tua ci dawndawn kha cih khawng, ka khut mah cih khawng. Tua dan a tuamtuam a i pumpi tawh kisai pen mawhsak kha ding ve maw, i khe khawng. Hi in tua pen man lo ngiat maw, khel ding. I pumpi lel pen amah ciani hi in ah, good zong lo hi lo, evil zong hi lo maw, Mangpau in ah. Amah neutral hi in ah, ahi zong a hoih in ah, van za dang zat ciang ah i pumpi hoih. A sia in ah, bangci sa pala tawh zat tak ciang ah i pumpi pen a sia i bangci dia sila suak maw tua. Tua pen tel sinsen phot ding hiam maw. Khai leh, a nihna, lungsim pen a thupi pen a buaihuai pen hi in ah, a thumna paipang ni in ah, kha maw, kha tawh kisai. I kha zong nam thum mah kikhen ahi ve. Hi in ah, Mangte in ah, conscience in ah, ei a ding in ah, awtapa seibawk Kawlpau in ah, ei pau in bang a kici dia, awtapa sei cih pen. A sia pha khen theihna dan khat maw. Awtapa sei. I lungsim sungah sang kai se lo maw. I nu le pa nong gen hi tuan lo. Ai sung ngiat ah bangci dia. Theihtheihna khat maw. Hoih kei, hoih ei cih. A omna na lungsim uah, na awtapa sei uh. A omna le. Om maw. Om mate hiah. Nang ni mai ta. Om mate. A Lai Siangtho sang zong kah kul lo, nipi sang zong kah kul se lo. Ahi a ei ngiat in i sungah hih pen hoih kei, hih pen hoih hi cih khat i tel theihna maw? Tua pen na khuak hi lo ai maw? Conscience in a Mangte'n a i octopus, i kha tawh kisai khat a i kha hi ve. Na kha i theihna. Tua hih pen hoih kei, hih pen sia hi cih na theih lai leh, na kha pen lam khat panin a suahtak nading ol zaw ai maw? In pawlkhatte bang pen octopus in na sem nawn lo, Lai Siangtho sungah Timothy sung bangah maw? In siksa in maw, tanpu neh khat le cin maw? Siksa in neh cia octopus in pen bang cia, kangkawp pai cia, bang ci dia khansa nawn lo maw? I pumpi khawng zong e, hi takah bang ci dia hi nakpi takin ah bang ci dia a mayuat om le bang ci dia thu gawp in ah a zong khansa mu tawm tai ve maw? Tua mah bangah i kha lamah zong octopus a sia pha khentel theih lianlian na mun. Tua pen awlmawh kei in ah en i ut bangbang in a sia lamah zangzang leng pawlkhatte in a tawpna lamah hih a sia pha khentel thei nawn lo. No, a sawtna lamah. Inah tunah hih hoih ei, hoih kei cih nang na tel lai leh a hun lam na ve maw? Ai na, no le no kithei ding. Hih hoih kei ei, na zuih zawh, na zuih zawh lo bel ken taka na maw, lawlaw se. Hih pen hoih kei ei, hih dan, hih lampi hoih kei ei na cih leh na octopus e maw, na kha in tel lai ve. Ai a dena i gen nai lo, i lungsim pen a buaihuai thu, i lungsim zo lo i cia maw? Papa tua de ci Kawlpa in maw? Kikhialkhial cia lai ve. Ai bangbang hi le, i tel i kha tawh kisai pen hoih kei ei, hoih ei cih dan khat maw, tua i tel thei ding tua a masa in gen nuam ing. In kei bang ka nuntakna in ka pianthak ma in ka tangval no lai, khua pana Tedim a sang ka kai cianga, Tedim pana ko khua pen zan ni bang khe tawh kipan kina gim mahmah hi ve Tedim. Kigim pia kigim ai cia. Tawm khat sum lak kinei le cia Kawlpi lam a pai le hang zan ni nih mah kipai. Mawtaw tawh kitawldam. Sum kinei le khe tawh kipai le le. Ni khat ni cia tawm khat sum 10, 20 tua lai na man ni mahmah. Ka neih tak ciang a gim lua ka cia Kawllam pai ni ngei cia. Khua panin ah Kawlpi lam a mawtaw tuang suk. Kawlpi pan a tua lai tu hun hi lo. In mawtawpite maw, in a lampi la hoih lo ai cianga, Kawlpi pan zingsang i din pen, Tedim pen nitak a kitung ai ve. Tun bel sullang hong hi ziahziah maw, kisai lo. In ni khat tawntung mawtaw kituang. In tai ngen thei ni maw tua, a diakdiak in a Sizang ten an sai a photna maw, tua Tedim le Kawlpi kikal a an sai. Mawtaw ten la an ne, passenger ten la an kine gilkial le ciak keng sum la tam lo cia a zong gilkial le teh bangmah le cin tuak suk in mi zong ne, kei zong vai khak in ne. Ne kicia i sunga sum pen tawm luai cianga, i zat nading ngaihsut cia tawm luai na, mi la hi ze suk le cia a insai ten ang mu mel lo in khan cia na ding khe ziau. Sum pe lo in a mawtaw tung kah. Lawmte an nek ciang kah to ziau, kah to ziau ziau. Tuate an saite na a sum le a mi pai a tua an ne order yang ni tak ciang khat kisam mawk. Khat kisam ai ciang a mi teng kah khit tak ciang a an sai nung pai to. Hei, hei, note le ka khualzinte an nek man pe lo mi te ci mawk. Kua le hiam, hong pia un ci khe. Ai a tua lakah kei hing cih mawk ding lah zumhuai ta ve maw. A mi nong ei pa zuau ciang gen dia cia. I lungsim sawt kitok kei koi ci zo ding ci ta. Ai a an sa ten bel kua le a man lah a mi gen thei lo khat teitei ve hiu te ci kei mawk. Kei hing cih ding lah i pianthak khit khawng le tawh zong kici ngam ven cin tun kici ngam lo kizum lua. Om hi dia gen ngam lo. Ahi a ka conscience maw dena ci a octopus ei. Man kei te hong ci ai maw. Man kei te amah man hi hong ci ai. Tua pen ka khai maw. Aman mi khat in pia lo hi hong ci pen man hi. Ahi a ken ka zum ngaihsutna tuamtuam hang kei hi hong ci pen pia lo. Hin tua pen ka phawk lakah tuni dong ka octopus ei ah ka phawk lai. Bang ka khai ve. I khai cih pen si thei lo a tawntung hi maw. Tua ahih manin hih takah hoih hi hoih lo i cih pen a kiphawk gige khat ahi ve. Tua ahih manin no zong tampi tak na nuntakna uh ah maw i kha tawh kisai pen in i octopus ei a sia pha khentel theihna pen om gige hi ci tua i kha maw. Tua ciangin ah a nihna, Mangte na bang ci intuition ci na, Kawlpau in ah a nai pen in ah မွေးရာပါပညာ I neu tungah kipan, i suah tungah kipan in ah pilna maw, sanga sin hi lo in ah, i sia siamahte in hong zuihsak ka hi kha koi, ABC cih dan a kisinsak hi lo in ah, i neu tung ngiat a kipan Pasian in ah ei bangci dia pilna theihtheihna khat hong pia hi ve maw. Ganhingte tawh kibang lo. Ganhingte in hihte nei lo hi maw. Ai na, i nu i pa cih dan. Ganhingte in a neu lai bang a nu le pa, a gol khit teh bang ci a, a nu le pa thei na na. Thei nawn lo. Ganhing tawh i kibang lo ziau maw. In hih intuition pen mihing sungah sang i kah lo a om gige ve. In ah tua pen i kha tawh kisai ahi ve. Pasian om hi cih khawng maw. Tun ganhingte in ah, bawngte in ah Pasian om hi cih khawng a thei dia. Sang kahsak i hilh le hang zong thei lo dia ve. Amau sungah hih intuition om lo. Ahi a ei sungah om. Tua ciangah tuni in ah mihingte kihilh le hang, oh, ahi mah ve le, ahi mah ve ci a i theihsa i sungsim sungah om khat om ahi ve. In ah tua i kha lam tawh kisai maw. Tuate tawpna communion cihna Mangte in ah, meiphuai ciancin in ah, Kawlpau in ah kilawmtatna maw. In communion cihna, tua Pasian khat, belhnopna khat kinei ve ci mai nin maw. In ganhingte tawh i kibat lohna i tel in ah, ganhingte in communion nei lo ahi ve. Kizoppih ding, kihopih ding, kilawmtatpih ding cih amau lunggulh lo. Bang hang hiam cih leh Pasian a bawl pek a kipan in ah amau tua sung om lo. Ahi zong mihing hong bawl ciang Eden huan ah maw, Adam le Eva pen Pasian kha hong pia ciangah communion, nitak khuavot tak ciangah Pasian hong pai in amau dawn tua communion, kilawmtatna maw. Dena ciah ganhing dang khempeuhte, hih singkungte amah bawl a nuntakna nei, ahi a communion na nei na. Tuate nei lo ahi ve. Mihing bekin nei maw. Khat le khat zong communion nei nuam. Hong bawl Pasian zong communion nei nuam. Tua pen i kha ahi ve. Dena i lasak maw, luitui luang sialsial sakhi ten a lunggulh mah ka kha in hong lunggulh hi ci maw, communion. Hi na, hih i kim a pam a om a nungta singkung lopate ganhingte in ah tua bang dan lunggulhna nei lo ahi ve maw. Ahi zong mihingte bek in ah, pawlkhatte in lunggulh ahih ciangin ah bangci zingsangtho in ah, a Pasian mai a phaya mai Kawlgam bang hi leh sikhu kei maw. A lungsim ah bangci dia piti Kawlpa in ah a lungsim ah lungnuam ahi ve. Tua Pasian a biak takte maw. A kimu thei lo khat maw. A Buddha ahi zongin ah, Muslim te na hi zong, Hindu te na hi zong, amau hanciam, ei bang sang hanciam zaw maw. Communion nei uh ahi ve. A kimu thei lo kha leitung amau ve. A ei mu thei dia bel pak khawng hi in ah, bangci dia an khawng sa khawng a tuamtuam hi uh ahi ve. Ahi a tuate amau a muh theih loh khat Pasian om ding hi ci, lam khat pan ci. Pasian pen kha ci, tua muh theih loh khat pen amau a zongzong uh ahi ve, bia bia maw. Tua mah bang ei hong tapidaw ten zong, a nipi ni khawng Pasian biakinn ci, biakinn a pa, a biakinn a Pasian om maw ci la hi tuan lo. Hi i muh theih loh khat en a communion maw, a kizomzom hi ve. Tua ahih man i kha tawh kisai pen a hi tam gen nawn dan in ah, kha tawh kisai pen tua dan muh theih loh thu Pasian in kha ahih manin ei sungah zong kha om maw. Ahi a hih kha pen kimu thei lo ahih man tawm khat te lak. Tuate Lai Siangtho sungah i tel in ah kha le lungsim pen a nih a kimu thei lo bangci dia, a pian a lan a kizang pian om ahi ve. I lungsim le kha pen kinai mahmah maw. Ahi a i kha pen i lungsim hi lo, i lungsim pen i kha hi lo. Ahi a khat veivei kigawm khawm a kangah kimu thei lo ahih ciangin ah tua pen i tel thei ding ci ni. I pumpi tel nawk, i kha zong, i thuk tel lo a kha zong om hi ci maw. In ah i pu i pate lawkite nangawn in zong a sih ciangin ah bangci dia kha nei ding mah ci-in ah amau lametna tuamtuam zong na na gen hi. Tua ahih man ah kha i cih pen i muh thei lo. Tua ci ni. Khat nih tel lo om dia hi i tegel ah pumpi kha. I tel maw? Tua leh tu-in ah, a haksa pen le a buaihuai pen lungsim thu ah pai ni. Lungsim. I pumpi ah khen bangzah kikhen ai ta? Bang teng ai ta? I guh tawh. I sate tawh maw? Tui sisan maw? Tuate i kha zong nam thum a kikhen in a bang teng ai tam? Aw-tapa sei, muizapa pinya, tua ciang meiphuai ci maw. Pasian khat peuhpeuh mang ci dia meitha phuai maw. I lungsim ci ni. I lungsim zong thum a kikhen hi. A tel lo in i lungsim, i pumpi, kha thum a kikhen maw. Hih pen tuni in ah, nina ciah khat ah hih lai mun i tunna, i haksatna i zawh pen a tampi ci leng na pumpi lo ai maw, na pumpi mawhsak kei uh. Na kha zong hi lo maw. Bang ai ta? I lungsim hang a, i lungsim i lelh manin maw, i zawh loh man ai ve. Hi in tua ahih manin ah a thupi pen hih pen hoih takin ah nang na ngai un la, na tel kei leh hong dong un la, nong nial un la maw. Hi in i lungsim zo le hang a vekpi a kizo ai ve, ai na. I lungsim zo le hang. Hi in ah lam khat panin i tel in ah a tomin ci leng hi dan ai ve. Thum hi na maw. Hiah, pumpi ci ni maw. Pumpi, a laizang ah lungsim, kha maw. Hi in ah hih lungsim pen a laizang ah mai ve. Tua ciang den a gen zah khat ah i pumpi pen neutral ahih manin ah hih i lungsim in ah a hoih lo lam maw, su, evil. I lungsim in ngaihsun ding in ah sia lam, a hoih lo lam ngaihsun in. I ngaihsut ciang a tua i ngaihsutsut pen bang ci? Sau vei ngaihsut leng bang ci? Bang ci dia i lungsim hong zo ai ciang maw? Sau vei ngaihsut tak ciang a kizo in a tawpna pai ning ei, ne ning ei, dawn ning ei, la ning ei, buan uh buan ning ei, zong maw, den a i gente. Tua ahih manin ah tua ne ding buan ding cihte pen a lungsim in sem nawn lo, kua sawl ai ta? I pumpi lam a sawl phei mawk ai ve. Ai na leh i lungsim pen a buaihuai zia maw. Aman pumpi nei lo ai ciang a kua sawl a na hiam cih leh pumpi a sem ding a khut a khete hih pumpi sawl ai ve tua. Tua ahih manin ah den a i ciah khat in ah i haksatna i zawh lohnate pen bel i pumpi hi lo hi maw. I pumpi pen neutral hi. Tuate i kha zong hi lo ai ve. Hih i lungsim a laizang ah om pan hi in ah bang ci dia i pumpi pen a sia lam ah a sawl leh tua ei hong sawl hi. Tuate hih tak ah maw, a kang ci ni, good. I lungsim in a hoih ngaihsun. Aw, tuni Nipi ni hi, kikhawm ning ei, thungen ning ei, Lai Siangtho sim ning ei. Topa ding ka nuntakna tua a hoih lam vive leh mi huh ning ei, ka nu ka pa huh ning ei, ai zong maw. Tuate i ngaihsun leh i lungsim in i ngaihsun a hoih leh aman i kha sawl leuleu in ah, i kha sawl leuleu ci, i kha bang ci? Zingsang tung khawng tho in ah thungen cih khawng pen, zingsang tung tho pen i pumpi bel i mu suak kei maw. Ai na, suak luai ciang a, a yang a hih i lungsim in ah tho o, tua ci hong cih tak ciang a suak ta leh ei tho to in i pumpi hong sawl lai ve, khukdinsak, thungensak, Topa hong kilawmtatsak. Tua ahih manin ah i pumpi sawl leuleu in a hoih lam ah aman na sem leu. Tua ahih manin ah hih dan in ah i tel ding in ah i lungsim pen a laizang a om in ah a thupi penpen, a thupi penpen. I lungsim in ah a sia zong hong sawl thei, a pha zong hong sawl thei. In ah tua ahih manin ah i lungsim pen, tua ahih man Paunak lian 4 sungah i lungsim pen i nuntakna khempeuh hi a ချီးမြှင့် maw, Kawlpau in စိတ်နှလုံးသည် အသက်၏အချီးမြှင့်ဖြစ်။ ထို့ကြောင့် စိတ်နှလုံးကို စောင့်ထိန်းပါတဲ့။ Ai na, na lungsim pen nuntakna khempeuh maw. Kha lam ahi zongin na pumpi a cidam ding tua khempeuh i a nak hi ci ai ve. A man na leh. Na lungsim pen na kha kisiat nading, na pumpi a kisiat nading zong a ချီးမြှင့် hi ci ai ve. Ai na. Na kha lam a cidam nading, na pumpi cidam nading, na suahtak nading, bangci dia na thongkiat nading, na khempeuh pen na lungsim ah ahih manin na lungsim kem in ci ai ve. In tua ciangin ah Jeremiah sung bangah pen i lungsim pen ဆူးတွင်းမိုက်မဲ maw, ကောက်ကျစ်စဉ်းလဲ khawng ci to gawp ai ve. In tua zah dong ai ve i lungsim pen. In mihing lungsim kuan tel zo ding hiam ci maw. Hih lai mun mahmah i pumpi a tut laitak a i lungsim pen mun dang khawng tung le lai maw. Texas khawng tung le maw, lawm tawh mang ka thei maw. Ya, muan bang ai le Maryland tung zel, pate inn sung tung zel maw, tawh zel. Ya, senggampa bang ai le Ohio tung zel ci dan maw. Ka cihte i lungsim tua dan ai ve. Ai na le, man lo maw. Ai kei le, a dawnte bang ai le tua a kizuakna sai khawng tung i mit khan mu lai maw. A tuamtuam maw. I lungsim pen bangci dia, hih lai maw, i om laitak nangawn a bangci dia. I lungsim pen mun tuamtuam tung maw kai ve. Tel hak mahmah maw. Tua ahih manin ah, mihing lungsim pen bangci dia, kauci sin le a tel hak mahmah thu hi ci maw. Ina, tuna lungsim pai ni. Lungsim tengah bang om hiam cih leh, khatna, a gen hak penpen le hih i lungsim zawh nadingin ah, Mangte knowledge in maw, a tihte a ci ni ei, Kawlpau in ah. A tihte a. I lungsim ah bang kihel hiam cih leh nam thum om in ah khatna, i theihtheihna. A tihte a knowledge. Theihna pen koi pan pai hiam cih leh nadingin ah, a yung nga pa ci ni. A yung nga pa pan a i khuak sungah theihna pen hong lut ai ve. Hih ci bang a om mawk in a i mawk in a, bang ci dia theihna lut hi luai maw. A yung nga pa, bang ai ta bang te ai ta a yung nga pa. A cia maw khat ci ne cia. Ya, lawm pan a. Wa, tu sa kho ke, wa, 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 li ka ci khat om wa bang ci. Zai ve maw, lawm i pai dia ci. I zakna pan maw. Tua tak hoih ci vaw, ci khawng. Tua ahih manin a yung nga pa pan a hong pai ai ve. Za, tua ciang lawmpa hopih, a lawmpa zong za, khai le pai ni. Tua le koi ci pai ding maw taw, ci dan khawng. Hi na, hih knowledge pen bang pan a hong pai hiam cih leh, a yung nga pa, i zakna maw. Mu. Ei khat bek ka pai le tua lai mun ah tua sai mu ngei hel ngei. Ei tua ten zong tua hi, ka mu hi. Ei khat bek keng ka ciap le tua dan e lim ei, lungsim nuam peuhmah ei maw cih te paw. Hin i ciapna, i zakna, tua te ka lawn le zong maw. Nop peuhmah ei ve, ka lung zong nuam tuam pah cih khawng. Tua dan ahih ciang a, hih a yung nga pa, kei sang no tel zaw nu cin maw. No mun tawh a tuamtuam na ciang a kingaihsun leu cin. I zakna, i muhna maw. Tuate ciam, a tung bang pen lim sai lo, kha kei e maw. Ahi a, damdam in ciam zong lim semsem. I ciapna tungtawn pan i a yung nga pa hi theihna maw. Nuam mawk ve ci la maw. Hin, hih bang ci dia, theihna, mihing i theihna pen, a yung nga pa pan a tam penpen hi ci tua. In hih dena i gen kha, kha pen a yung nga pa hi nawn lo e ve. Pasian pen kha i ciang a, Kawlten sathu, sathama a yung cin maw. A yung nga pa kici a gukna, kha a yung, ahih kei leh lungsim sung pan a a yung tua tawh a kiman thei thu ahi ve. Ahi zong hih i pumpi le hih lungsim a ding pen a yung nga pa in a thu nei mahmah ahi ve. Tua in a za, za in mu, ahih kei lawng, ne, a namza ci ang tuate tawh hong kai na i pumpi sawl zel ci dan maw, tua a kizop zia. Tua ciang a, a nihna, a titi a khit tak ciangin a, sanda maw, i pau in a Kawlpau in ci ni, will, Mangten ci maw, sanda, lunggulhna, lunggulhna. A yung nga pa hong lut khit tak ciangin a, bang i zui ai ta guai. Kei zong tua ci zong hoih ven taw mate, hoih ven taw ci. A phalam ai leng, thungen hoih ven taw, biakinn pai leng hoih ven taw, cih te pawl maw. A sia lam ai leng, tua cih leng hoih ven taw, dawn leng hoih ven taw, lei leng hoih ven taw, cih dan. Utna lungsim lamna ma hong pai ai maw, sanda, sanda ci ni. A thumna pen bang hiam cih leh emotion ci na Mangten a, sei, lo sia mu, khan sa mu ci ni. Sei, khan sa mu. Emotion, feeling maw. Hih teng thum hong kigawm ciang i lungsim ai ve. Knowledge, will, tua ciangin ah emotion, feeling. In ah i theih khat a sia lam ah zong tua thei za, ut pian, ut pian in ah hoih lo i cih theih nakpi in ah i san ah ngen zo lo maw. Pai zo lo i man ah tua sin nuamte i hih tak ciang a feeling hong lut ai ve maw, feeling. In ah hih thei lopi a, sandam lopi a feeling cih bang om lo ai ve maw. Feeling pen bang hiam cih a tawpna a khansan a, a nuam ai zong, a nuam lo ai zong maw. Tua man hih teng thum kigawm ciang i lungsim mai i tel ding in ah, a kei leh soul maw. I lungsim ci-in ah, den a kong gen lungsim le kha pen kinai mahmah in ah kimu thei lo ciang khat veivei kizang kawikawi in ah, ahi zongin ah i lungsim ngiat ah bangci dia hih thum pen kilang hi. I gentehna in ah Eden huan ah dawimangpa'n Eden, bangci a Adam le Eva hong do ciangin ah lungsim pumpi kha koi lai mun ah hong do masa, i theihtheihsa hi, i neu tungah kipan. A tomin ah a pumpi uh bangci dia attack maw, mangte do maw, a kha uh do maw, a lungsim uh do maw, koi tak? A lungsim maw. Tua leh koici do a lungsim ah? Gen deuh le khat. Amah i neu tungah i zaksa hi te bel, lungsim nawn dah ni na. Dawimangpa'n ah Adam le Eva a lungsim koici ta a? Bang ding hi te maw, tua pen a tawpna lam ci ni. A gen nuam lam na. Muhna, mana bang om lai ta, bang ci ta. Bang ci ta, hoih zakna maw. Zakna hi a masa ta hi lo ia. Bang ci ta theihna. Kiletsakna lungsim. Hih singgah a ne. Hih singgah ne kei un ci ia ci. Phot zazen maw. Pasian in ne kei un ci lo maw. Huan laizang a khempeuh a vekpi a ne kha ia, a laizang a khat ne lo ding a cih bek ai maw. Aia Satan in ah a ti dia nawl ei a tai ve. Pasian in khat bek ne thei lo ding ci ei a. Tua pen theih nai lo maw. Aina, a theihna tungtawna a do ai ve, dawimangpa. A vekpi in ne lo ding ci hiam? Amau bang ci. Ne thei mah, a laizang a ne lo ding ci. Knowledge, theihna pana a do ai ve. A masa pen maw, a lungsim sungah do nuam em in ah, hih knowledge theihna tawh dong. Tua a ngah khit tak ciang, a zawh khit ciang ah, mite na en in ah, ei tak ciang a bang ci dia, Adam le Eva singgah cia lim tuaksa ei a. Ne le koi ven tawh lim tuaksa, tua pen a san dah maw. San dah. Nek lo ding pen nek tuaksa uh maw. Ne nuam uh. San dah ve maw ai na. Tua ciang ong nek, ong nek cia a feeling, emotion bel a lehlam ai maw, negative. Bang ai ta. A nek uh cia Pasian tawh kibang ding a ci a tua feeling bel om lo mawk in ah. Mawhna, kisuanna, zumna maw. Tua emotion om ai ve. Tua ahih manin ah zumna i cih khawng maw, guilty conscience Mangten ci in ah, kei mawh nei hi i cih khawng pen bang ci dia, emotion ai ve. Lai Siangtho Pasian kammal in Pasian ta hi teh, gupkhiatsa hi teh ci mah, oh, kei gina keng, kei hoih keng, cia tua i kizawhsak det keu, i feeling i kizawhsakna pen hi i lungsim hi lel ai ve maw. In Pasian kammal in ama sisan tawh mawhna khempeuh hong maisak hi, Pasian ta hi teh, midik hi teh hong cih pen i kha in um in sang in, tua tawh emotion i lungdam ding pen kilungdam lo mawk ai maw. Nang suakta hi teh, nang midik hi teh hong kici in ah i neu tungah kipan Sunday school ah i zak. Ahi hang tua pen zana piang in ah i zakna ciang bek in ah en i sanna tua lamah la nawn lo i ciang a, i zakna i theihna ciang bek tawh i neu tungah i tapidaw i hihna i theihna ciang bek tawh khawl in ah hih i will maw, i sanna om nawn lo ai ciang a, i sanna om nawn lo ciang a emotion lamah zong a nop lo lamah om lel ai. Biakinn paite nang nuam tuan lo. Hun kizang ta leng a feeling kha sam om lo. Bang hang, a thei lo in i lungsim a thei. A hiang hi la i sanda om nawn lo ai ve. Tua ahih manin hih i lungsim tawh kisai pen nong telsiam ding uh thupi. Hi in a hoih lo lamah zong i gentehna na en tel hi ve. Hoih lo hi cih thei na hi ve maw. A hiang hih takah na sanda thupi ai ve. Nang khensatna. Pasian nong khensat lo ding maw. Dawimangpa nong khensat ding. Eden huan ah en lecin. Pasian in, dawimangpa in singgah lo in a, a bah hi zen lo maw. Ai na. Kua lo a, kuan lo a. Mi in lo ai maw. Ai na. Hi lo maw. Tua lawh cih pen, lawh lomna khut om kei leh, dawimangpa, hih cia, hih ci sawn a, a lo maw. Pasian in lo ken cia, hih ci ka kai kei maw. Kua i lawh, khut tawh kuan a lo. Mihing maw. Thei, hoih lo hi ci thei. A hiang in a, a sandan zui lo cia, pai in a khut mah tawh e maw. Dawimangpa a sawl zong lo, Pasian zong kai kik lo. Tua ahih man tuni in a siatnate i zapzap i hih pen, Pasian zong mawhsak ken maw. Maw. Nang mi zong mawhsak ken. Na nu na pa zong mawhsak ken. Satan zong mawhsak ken. Na pumpi zong mawhsak ken. Hih na lungsim maw, na mai, na ngaihsutna hi le lai ve. Ai na. I theihna pen bangci ding in i sanda tawh en zui nawn lo. Tua hi cianga hua va zam zel, va lei zel, i suk zel pen bang hiam cih leh, a Pasian in zong hong kai tentan tuan lo ding maw. I tel dingah. Ka ta hoih kei maw ci-in ah hong kai tuan lo ding. Satan in hih pen hih suak leh hell sung tung ding ci-a. Satan hong sawn kei in, i khut hong kai kei in, hong lasak kei, hong kai kei in ah, oh, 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 ci-a Satan in ah hong hih cih zong hi tuan lo. Eima hi le lai ve maw. Ai na. I khut tawh i hih le lai ve. Tua ahih manin hih pen i khuak i lungsim maw. Hih i lungsim a thupi zia. Hih sanda pen. I theihna pen tampi tak om, tapidaw neu tungah kan thei khin mang hiam. Tua ahih man tampi tak en sim nawn lo, i theihsa teng kong gen. A hiang in ah i sanda i will pana, tua pana a kai ta ve. Tua ahih man hih i will pen Pasian in ah Adam le Eve mawhna bawl ciang lakhia tuan lo hi. Mihing khempeuh utna lungsim pen ei teel thu hi le lai ve. Choice maw, teelkhuan pen hong pia hi lo ia. Tuni dong teelkhuan hong pia na. Pasian hong pia, hong pia lo a. Hong pia na pen en i teelna tuam dong hi thei maw. Tua hi le lai ve, i teel ding hi. In Pasian hong huh nuam, a pha na teel le aman huh ding a ready. A sia na teel le dawimangpa na dat sing buak suk ding, kang ding. Suk se semsem, tua hi le lai ve. Nang teel ding hi le lai ve. Tua ahih man Lai Siangtho sungah, na mai-ah, Isaiah sungah, nuntakna le sihna ka koih hi, ci maw. Na mai-ah nuntakna le sihna ka koih hi. Vantung tawh kiciamin hih na mai-ah ka koih hi. Tua ahih manin ah nang nuntakna teel in. Nuntakna na teel leh nang adingin hamphat. Siatna na teel leh sihna hi ding hi. Tua ahih man tuni in ah i mai tekah diakdiakin ah Pasian in ah teel ding pia lo lai maw. In nang teel dingin ah na nu pan teelsak ding lo. Na pastor pan teelsak ding lo. Na gei-a pan teelsak ding lo. Nang kulai, kei kan se maw, ei khat ciatin i teel ding hi mai ahi ve. Tua ahih manin ah teel ding cih pen nong khensat ding uh tua thupi hi. A sia lam teel ding maw, a pha teel ding no thu. Pasian in ah ei teelkhuan hong pia hi cih pen tel ding thupi sa hi. Tua ahih manin ah a pha i teel leh i lungsim sungah emotion, i feeling zong nuam pah ding. A sia lam i teel leh a sia lam zong i feeling sungah om ding hi cih tua, lungsim pumpi kha tomin gen in ah, tui dawn nuam khawng, dai leng nuam khawng hi leh maw, tawlkhat minute 5, minute 10 maw, ai dia. 10. Tua a la cing la pak dih ni le maw, tua ci ni. Pusuak in ah, i musuak lo na ding khawng in ah, hong phot dih ni le.